Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькун Гербер шудӥз Сюмси ёросын. Гырон-кизён ужъёслэн йылпумъяськемзылы сӥзем шулдыръяськонэ 5000 котыр адями вуылӥз. Соос понна пӧртэм площадкаос ужазы. Студентъёслэн лэсьтӥськон отрядъёссы выль ужан сменазэс мытӥзы. Соос тыршо Кам шур вамен выж доры нуись сюрес лэсьтонын. Удмуртиысь стройотрядъёсын туннэ 200 адями. Ватка выжыысь валъёслы сӥзем улосвыл куспо адӟытон-вузкарон ортчиз Дэбес ёросын. Со шаерамы куинетӥзэ радъяськиз. Отчы 10 ватка выжыысь валъёс пыриськизы. Быръемын вормись. Элькун Гербер шудӥз Сюмси ёросын. Гырон-кизён ужъёслэн йылпумъяськемзылы сӥзем шулдыръяськонэ 5000 котыр адями вуылӥз. Пӧбъя гурт вӧзысь луд вылэ кибашлыослэн адӟытонъёссы, шудон-эктон площадкаос, ӵошатскон сэрегъёс интыяськизы. Элькун Гербер сярысь пыр-почгес таяз адӟытонамы. 9 часын Пӧбъя гурт пала калык кыстӥськиз. Ӵукна ик ужаны кутскизы адӟытонъёс но тунсыко возьматонъёс. Кин ке ӝук пӧзьтэ ни, кин ке Герберлэн сӥё-дано усьтӥськонэзлы дасяське, со дыре ик куноосты но пумитало ни вал. Гырон-кизён йылпумъяськонлы сӥзем шулдыръяськонэ шаерысьтымы котькуд ёросысь делегация вуиз. Озьы ик дуно куноос радын вал Татарстан элькунысь, Марий Элысь, Киров улосысь, Башкортостанысь, Ханты-Мансийскысь, Москваысь но Санкт-Петербургысь удмуртъёс. Кин ке но интересоваться каре Удмуртиен, кин ке но Удмуртиысь, и каждый ар татчы ветлэ, кин ке но ужа коркаын, национальной коркаын, и солы тоже туж тунсыко со тема. Интересно, тани Сарапул районысь утчаськом вал. Сарапул. Ну, асьмеос утчаськом, асьмеос. Ну. Может, Башкириысь лыктӥллям дыр. Ну, например, ачим Башкириысь. Соос утчаськисько. Может, кытысь ке но тодмоос лыктӥллям дыр шуыса. 11 часын нош Гербер сӥё-дано усьтӥськиз. Сюмси ёрослы куазен удалтӥз. Ӝыны арлэсь кема дасям ужрадзэс умой но яркыт возьматыны быгатӥзы. Сюмсиослэсь куноосты пумитаны быгатэмзэс пусйиз Элькун тӧро но. Мы сегодня видели с вами вот это представление, и каждый Гербер по-своему своеобразен. Но серьёзно говорю, что сегодня они, сюмсинцы, превзошли все мои ожидания. Нимаз саклык йылолъёслы. Вашкала аръёсы ӝук вӧсясьёслэн вӧсьлыко зундэссы вылэм. Бадӟым Гербер дыръя со зундэсэз нуллӥсьёс гинэ ӝукез вӧсяны быгато вылэм. Кылем арын ӝукез вӧсяны дан Кияса ёросысь Удьядиысь воргоронъёслы усиз, туэ соос зундэссэс Алнаш ёросысь кузёбайёслы сётӥзы. Воршуд азьын кылем арын ӝукез вӧсясьёс чылкыт но сьӧлыктэм луыны тыршизы. Выль вӧсясьёсты но сыӵеесь ик мед луозы. Котьку сямен паймытӥзы удмурт кибашлыослэн пӧртэм пумо ужъёссы. Котькуд куно Герберысь аслыз синпель кузьым басьтӥз. Кин ке вашкала шуланъёсты, чеберъянъёсты быръе, мукетыз туала шӧмо арбериосты басьтэ. Александр Бикузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мукетыз шулдыръяськон Ижкарын радъяськиз. Егитъёслэн нуналзы улсын выль кенъёслэн марафонзы ортчиз. Арысь аре ужрадэ пыриськисьёслэн лыдзы йылэ. Туэ 58 егит нылъёс мылкыд каризы, ваньзы ик соос тӧдьы дэремъёссэс дӥсязы. Со вал конкурслэн валтӥсь куронэз. Нош нылаш быземын яке бызьымтэ лыдэ басьтэмын ӧй вал. Уноезлэн пӧлысьтызы кузпалъяськон малпанъёсазы гинэ ай. Нош куд-огез марафонэ нылпиосынызы ӵош пыриськизы. Ватсаса вералом на, шаерысьтымы 63 процентэз егитъёс нырысетӥ интые пукто семья кылдытонэз, нош собере гинэ коньдон ужпумъёсты. 17 аресъем егит пияш выйиз Пичи Пурга ёросысь Куюк гуртысь тыметын. Шудтэм учыр луиз школаез йылпумъянлы сӥзем ужрадын. Удмуртиысь МЧС-лэн ивортэмезъя, соку Куюк гуртысь тымет дурын Огырчиысь одӥгысьтыз школаысь 18 выпускникъёс но соосын ӵош 16 анай-атайёссы шутэтско вылэм. Пуласькыны чакламтэ интые пыриллям. Шурес учыръёсъя министерство тодэ вайытэ: котькуд ар пӧсь вакытэ шаерысьтымы тыметъёсын, шуръёсын адямиос быро. Сыӵе учыръёс ву вылын катрадлыкез чакламтэен яке юэм йырын вуэ пыремен кылдо. Нош нылпиос выё анай-атайёссы чакламтэен. Туннэ Россиысь вань улосвылъёсын ужзэ мытӥз «Мак» ужрад. Со мак сяська, кенэм будэтонэз шараян, алон, быдтон но наркотикъёсты Удмуртие вуттон сюресэз пытсан вылысь ортчытӥське. Мак сяська кидыслэсь тодӥсь-валасьёс наркотик лэсьто, соин валче сое будэтӥсьёс кыл кутон улэ пыро. Макез 10, нош кенэмез 20 выжылэсь трос будэтӥсьёсты административной, нош солэсь но уно ке, уголовной уже кыско. Кузёез, кинлэн музъем вылаз будэ мак яке кенэм, будосъёсты кужмысь быдтыны косо. Тыриськонъёс 300 сюрс манетозь вуо, яке тямыс арозь пытсэтэ шедьыны луэ. МВД-ын ужасьёс шаерамы улӥсьёслы вазисько: мак но кенэм будон интыос сярысь ивортыны курыса. Телефон номеръёс экран вылын. Матысь 10-20 аръёсы Ц гепатит трос кунъёс понна бадӟым сюлмаськон луыны быгатоз. Со сярысь ивортэмын вал Нижний Новгородын карын ортчем улосвыл куспо конференциын. Удмуртиын берло дыре гепатитэн висисьёс кык поллы трос луизы, соос туннэ 15 адями, кыкез соос пӧлысь нылпиос. Ц гепатит кышкытлыкезъя ВИЧ но туберкулёз висёнъёс радын сылэ. Тазалыкез утёнъя дунневыл огазеяськонлэн чакланъёсызъя, соин котькуд 50-тӥ адями висе. Нош вить адями пӧлысь одӥгез гинэ тодэ висёнэз сярысь, пусйизы конференцие лыктэмъёс. Гепатитлэн нокыӵе симптомъёсыз ӧвӧл: цирроз — солэн берпуметӥ стадиез. Кин татуировка, пирсинг, пинь ишкалтон, мугоре вир лэзён ужъёс пыр потэмын, соослы одно вируслы эскериськоно, ӵекто эмчиос. ОМС полисъя дунтэк. Гепатитлэсь вакцина ӧвӧл, дырыз дыръя шараям висёнэз быдэсак эмъяны луэ. Эмчиосты сюлмаськытэ шаерамы сальмонеллёзэн кылдэм югдур но. Нырысетӥ пал ар ӵоже кӧт сьӧрын курадӟисьёслэн лыдзы кылем арен та вакытэн ик ӵошатыса кык поллы йылӥз. Эмчиос доры 400-лэсь трос адямиос вазиськизы. Со Ижкарын, Шаркан, Каракулино, Эгра ёросъёсын улӥсьёс. Сальмонеллёз вӧлме пӧсь куазен. 1-2 час шунды шорын возем сиён-юонын сюрс поллы микробъёс трос луо. Со сяна, сиён-юонэ соос шедё сюйысь яке кырсьӧмем вуысь. Тужгес ӵем сальмонеллёз адями пушкы пыре сӥль, йӧл, сыр, нӧкы вӧй, бакча сиёнъёс, емышъёс, полуфабрикатъёс, приправаос но быректымтэ ву пыр. Висёнлэн тодметъёсыз сярысь ке, сальмонеллёз дыръя адямилэн мугорыз ӟырда, со ӧске, кӧтыз висе. Уката ик через кутыны кышкытлык кылдэ инкуазьын шутэтсконъёс дыръя. Озьы ик эмчиос куро магазинысь басьяськыку сиён-юонлэсь кутӥськон дырзэ чакланы. Вузъёсы дышетскыны капчиятонъёс сётыны пырыны быгато табере ож интыосын службазэс нуэм муртъёс. Соос понна вылӥ дышетсконъёсын нимысьтыз интыос кельто, ивортӥзы УдГУысь приёмной комиссиын. Азьвыл капчиятонъёс сӧсыр но анай-атайтэк кылем пиналъёслы гинэ сётӥсько вал. Со сяна, абитуриентъёсты витё на мукет воштӥськонъёс. Кылсярысь, колледжъёсты йылпумъям егитъёс вузъёсы ЕГЭ сётытэк пырыны быгато. Кулэстэмын портфолио понна балъёс. Азьло аръёсы 20 балл басьтыны луэ ке вал, туэысен 10 гинэ. Абитуриентлэсь уг куро эмсправкаосты, соосты вайыны кулэ луоз вузэ пырем бере гинэ. Студентъёслэн лэсьтӥськон отрядъёссы выль ужан сменазэс мытӥзы. Соос тыршо Кам шур вамен выж доры нуись сюрес лэсьтонын. Тодады вайтом, Кам но Буй шуръёс вамен выжъёс лэсьтӥсько кун но нимаз ужбергатӥсь валче кариськыса. Ӵектослэн дуныз 14 миллиард манет. Выж кӧня ке улосъёсты герӟалоз: Татарстанэз, Башкириез, Удмуртиез, озьы ик Ураллэсь куд-ог улосъёссэ. Быдэсак сое усьтыны чакламын куарусён толэзе. Удмуртиысь стройотрядъёсын туннэ 200 адями, соос арлы быдэ пырисько Россиын бадӟым ужъёсы. Кылем арын стройотрядъёс Восточный космодромын, Мирный атомын ужазы, туэ нош ик отчы мынозы. Трос квартираё коркаосты тупатъянъя элькун фондлэн ивортэмезъя, туэ нырысетӥ пал арын улон юртъёсын 240 миллион манет тыр выльдон ужъёс лэсьтэмын луыны кулэ. Ар пумозь эшшо 350 миллион манетэз уже кутыны чакламын. Но сюлмаськытэ капитальный ремонт понна тыриськонъёслэн ӝегамзы. Али шаерысьтымы вань муниципал огазеяськонъёсын трос квартираё улон юртъёсты тупатъян-выльдон ужъёс кутскемын ни, нош со понна тыронъёсты 75 процентэз гинэ улӥсьёс дыраз лэсьто. Улосвыл операторлэн счётаз та дырлы 450 миллион манет котыр уксё люкамын. Ӝыныезлэсь ятырезлэн коркаослэн асьсэлэн нимысьтыз счётъёссы усьтэмын. Кӧня коньдон отын, коркан улӥсьёс асьсэос тодыны быгато, валэкто ӧнерчиос. Котькудӥз владелец специального счёта, со тодэ аслэсьтыз накоплениоссэ, и котькудӥз аслаз корказ, котькудӥз собственник быгатэ вазиськыны либо владелец специального счёта доры, со либо управляющая компания, либо региональный оператор, либо ТСЖ, либо вазиськыны быгатэ банке, кудаз усьтэмын вот со специальный счёт. Гурт возёс удысын лыдъян-гожъян кутске таяз покчиарняе. Нош туннэ ужрадэз нуисьёс куд-ог сад-бакча возисьёс доры переписьлэн кутсконэз сярысь ивортон вылысь потазы. Юртлэн кузёоссы сак луыны кулэ переписчикъёсты йыртэмасьёсын сурантэм понна. 1-тӥ пӧсьтолэзьысен 15-тӥ гудырикошконозь эсэ лыдъясь-гожъясь шуыса йыгаськисьёсты вылдӥсьсыя тодманы луоз. Йыразы картуз ныр понэмын, жилет дӥсямын, нош гадязы нимысьтыз пус бырттэмын. Со сяна, котькудӥз переписчик удостоверенизэ возьматоз. Озьы юри дышетэм адямиос элькунысь 460 объектъёсы вуылозы. Россиысь устоез гырись улэ Удмуртиын. Вавож ёросысь Кион гуртысь Вадим Зарецких элькунысь данзэ утиз Тюмень улосвылын ортчем Россия конкурсын. Гырон-кизён бордын ужась 33 усточиос пӧлысь улосчимы ваньзэс азьпалтӥз. Ужрад кунамы витетӥзэ радъяське ни. Быгатонлыкъёссы но гырисьёслэн арлы быдэ вылӥын луэ, шуэ вормись. Туэ секыт сётӥськиз, адямиос отын ик ветло, дышетско, янгышъёссы вылын. Соединительной борозда тани отын клин гырыны кулэ, соединительной борозда между клином. Тӥни соиз уг гес пӧрмы мынам весь. А так основноез умой пӧрме. На европейском уровне шуизы ини. Иностранецъёслэсь но трос ӧм кыле ни ми. Отборочный на 1 балл гинэ кыли мон тоже Словенияысь. Али ини Вадим Зарецких нош ик бусы, нош туэ сӥзьыл со Англие калыккуспо ӵошатсконъёсы мыноно луоз. Ватка выжыысь валъёслы сӥзем улосвыл куспо адӟытон-вузкарон ортчиз та нуналъёсы Дэбес ёросысь Тыло черкогуртын. Таӵе ужрад шаерамы куинетӥзэ радъяськиз. Ӵошатсконэ Удмурт Элькунысь тямыс хозяйствоосысь, озьы ик Киров улосысь но Пермь шаерысь ватка выжыысь 10 валъёс пыриськизы. Ужрадэ вуылӥз Светлана Оконникова. И встречали нас танцоры, барабанщики, труба. Йӧспӧртэм дӥсяськыса вольыт ворттылон — адӟытонлэн нырысетӥ люкетэз. Нош «Супервятка» ним утыны огъя 11 эскеронъёсын вылӥ балъёс люкано вал. Кылем арын та ужрадын вормись луиз Якшур-Бӧдья ёросысь «Каури» эштосысь вал. Туэ со уг пыриськы. Солэн кузёез Николай Малых куать ар ӵоже валъёсын выре ини. Туннэ возёсын ватка выжыысь 30 пала вордосъёссы. Азьланяз племрепродуктор луыны малпало. Вал вордон шугсэ, коньдон со, трос коньдон кулэ. Во-первых, басьтыны вал со дуно. И соос ичиесь, ичи али валъёс. Собере ещё ведь али асьмелы дотация скалъёслы сётэ, йӧллы да поголовье скалъёслы да, ну, крупный рогатый скотлы, а валъёслы дотация уг сётӥськы. Туннэ нуналлы быдэс Россиын 700 пала гинэ ватка выжыысь валъёс лыдъясько, 200 йырез Удмурт Элькунын. Гурт удысысь ӧнерчиос пусъё: соослэсь лыдзэс йылтыны кулэ. В разработке находится программа по развитию коневодства нашей республики, и вятка будет там стоять отдельным блоком. То есть необходима программа, которая бы всё-таки поддерживала, финансово поддерживала наших заводчиков, наши хозяйства. Таӵе юрттэт 30 ар ӵоже витe ини Дэбес ёросысь вал вордӥсь Александр Юферев. Ӵапак та воргорон бырон калэ вуэм выжыез улӟытӥз. Валъёссэ сюдыны быдэс пенсиез кошке вал. Али юрттӥсьёсыз вань ини. Тыло палъёсысь потэм валъёс ужаны ярато, калык борды ӝог дышо, шуэ воргорон. Адямиосты ярато. Пиналъёсты ярато. Со кин ке басьтэ ке, тани частникъёс, о, милям, та милям семьяысь адямимы, и всё. Нимаз сямен поно ни солы. И туж, туж яратыса сое возё. Ватка выжыысь валъёс пӧлысь тужгес но устоез Тыловай хозяйствоысь вордоссы луиз. Нош мукетыз вормон — со вал вордӥсьёс понна. Соослэсь валъёссэс адӟизы, тодӥзы, дунъязы. Озьыен, ватка выжы улоз но азинскоз. Светлана Оконникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.